con Jimmy. Ahora sí esto. Jimmy. Nos encontramos en una isla desolada, cada uno superviviente de un naufragio. Una cara, una visión, una misión. Con usted, acá encontramos el nativo más grande de la zona, nuestro guía, Jimmy, alias Yashira. El grupo. Viendo ahí a nuestro amigo Elvis, Alias Raquel. el más bravo, Raquel. Ahí vemos a Luis Fernando, un poco indiscreto, pero ¿a quién quiero verlo? Ahí vemos a Paul, un poco borrosa la imagen, está fallando la energía, no nos queda baterías, aún estamos vivos. Acá vemos a Juliana, no, digo Aldo. Acá vemos a nuestro pollo, todo alegre, como siempre, a pesar de los tiempos duros que estamos pasando en el día 3 en la cueva. Aunque el trigo ha subido, sigue barato. Ahí está fuerte. Cada uno que filme una vez. Que dé sus palabras. Ya historias, pe, primero. Ya. Pía, cuenta.